Палката ми падна. Пресей то шибания прозорец. Ще намеря. Изотската работа, брат. Ето това е. Freedom България, Team Explosive. Чакай, тяло! Тя не се чува. Сърма. Дърво! Халат. Уау! Халат. Алау! Халат. Ата! Шкаф. Шкаф! Врата. Какво? Врата. Врата! Кой ще му казва? Прахосмокачка. Бокопечка. Прахосмокачка. Похлопак. Прахосмокачка. Прахосмокачка. Пако. Прахосмокачка. Кукумелачка. Прахосмокачка. Буковджийски камион. Прахос... Но е! Но! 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 Е! Да! Сач! Сач! Носач! Какво? Ач! Аз! Ач! Цялото му крие. Самолето! Видео! Самолето носач! Самолет! Пътуване до Китай! Самолето носач! Самолето! Самолето! Носач! Самолето нос! Самолето! Самолето! Носач! Ностак! Носач! Ач, бе! Ач! Ар! Ач! Арч! Чу! Чу! Ач! Чу! Самолето. Пяна за мустак! Самолето. Отрова за гъби! Самолето. Балкан! Самолето! Казах ти го вече! Зеле. Какво? Кисело зеле. Кисело зеле! Али! Сега чуваш ли ме? Салам чуваш ли ме? За вас ще умре. Самсунг. Сам чука. Самсунг. Сам човек. Сам. Или само. Или сега. Сам. Сам. Чурек. Там курик. Не и сега чуваш ли, ма? Чакай. Да. Самсунг. Самсунг. Браво. Браво. Only into the real shall I Ne. reveal this. I even made this beat myself. Ne be. Just so y'all-